inte nangli lapuan karbiang long news apan lapuan aporna cipi tekapot nilitu mahin penstame nangli pan kaldom nang pajirik lo kardom lasi nangli pan keceng si nang karju pon ke lapuan lo ke dam tang arni nangli tum ke claim ke dam aputhak penang o atum kame nangli tum pan nangai kham khe pondo la so puthak nangli hin pen ko pisi kipu padupon nitum kam ke bani lagi puye bangke nitum klema bangke arona tengpen constitution tengpen en sini tum ke claim ke dam la penon nitum makemang sidame rat tum ta chini lo sek sidul paragraph 2 subparagraph 7 tengpen Guwahati High Court along PAL PM lo 2017 aningkan halabang so tengpen Piniar nianta akke thayal hai 2018 the case ta hai lo ai tep pen council atum kopie posi labang so council ar law mate aron kaselam le det ma labang so labang sintum mang hutumi mela mang lo nilitum EPSLC atum ke claim ke BJP asumar BJP asumar karpi asumar fansi ke claim pitekang lo MP MLA asumar da jok nai po EPSLC asumar jok wong nai phane tum ke claim kalil halabang so aron selam delo pelotang te Kongres BJP karpi asumar ta reng dok reng ni dolog e fansi tum ke claim kita pini non kachari bom CM tuliram rong hang ta labang so lama puthak ke piposi claim ha headed ma bangke Bila tu mena mata cemang hutu hak lo je. Alang li inut karbi. Alang li ta inut rong hang lo. Karbi pulotang te alang ta claim that pulotang te future ke. Alang li sumar ta reng dok reng dopo. Lason hak si di mahaso ASEAN dewalar garusa ke bang amena ke fansi bang claim lo. Bang hada ke trading license ta bang ke non in tan lor bang. Nona kimi apply ne pulo bang nona kimi apply lo bang PRC hang ham lo kita non karbiang lo bang ke lasonon ta claim chua hedet aron bang high court pen ma order pilo chiklo jon troka bok aron selam we possible lo hala bang so aron ka selam ahot si ke somen ing than het hala so si tok pon po kita pinian ni bang ke la bang ta claim chua hedet Lasi ratum chini nangji EPSLC tum ke claim cobai ma hok ma. EPSLC atum jong si pini labang so aja kong. Rata aja kong long lo puason te nini tum ningkan fota nang ne nini tum ke ciklo jonang bong si tum patang aja polo. Dan nini tum long rata aja kong kavedera jok si pini yang nita itum. Karbia ketum isi katikuk doko kason si thekdam long lok. Dai mangke. Intela non dilhierong supilong lapuson hempre ke hang dam ka chesong dam bom matum pandang lihin pen kopine ningkang sam se dopon manang lihin pen Dili nono ma labang so puthak ni di komen pipi lang la ke muke wang jelang macam dilhi pen wang det kopisi labang so lam klar doi mahala bang so pisi ni di ajar hin benam ni labang so lam ke komen pipo mane lam klar piji Intela nangli phana arni si ma patumi dik lom stame nangli phan lapuson nang karbok pon aputhak nangli hin pen lam klar pipon ma nilno mat ke labang so lam aputhak nili komen pipi lang lasi nili labang so aputhak ke nili alang litum dilhi dam det pen kopisi ke nima la so lam aputhak nili komen piji ino man nili labang so lam aputhak ke komen pipi lang Intela nangli lapuson dilhi long non ka chesong do bom malong nangli kopine kichunji lapuson ang thek nangli ning ka chethedam do pon ma alang li tum phan kichunji po bangke nili thekdam long le ini hata nili mohat news lang lo MP Horan Singh behar la dak dun lo to labang chok la lang li dun lo melo kita lang li kit dun nai adim ke hok pet ke hala parliament long selang li hang sarlang don hai nai hala dak MP tumhan pangrum si la constitution a tengpen Indian Constitution Article 244 ya tengpen ke pachun sirag e fansi kaprek MP North East MP penseng lo kaprek Jharkhand
nani nani MP turat pangrum si labang so nang apa kededun dia paralang li parliament long labang so lama puthak nang pasidon dia falang cingki per handak lam paklang non thek asonte chun det tai sa non bangke labang so ang thek bangke thek long le derlo la penisia bangke niligi pudaim po bangke la henlo tarbiang long ke bang please central minister bangalo ke chengsi alkat wani Rajnath Singh, Amit Shah, Narendra Modi. Hala so hujong si hempre galam ave pulutang te non Delhi dam pen hempre galam doi puge konat pen si kichini manila bangke ning thithi lake. Lapen lasko lama puthake 70 years ta sose leche song ita lake long unei. Ate Raja kong kelong atum jong si asyang tong cepat si hai he tikke arbiang long ahem pek chununi public la social organization a pressure pen loke karbiang long hem pek long uni kelong jike nang cingki da bang hala public mandate mane raja kong kelong tum si government tum nang cingki non langum sinang ipura tum malong bang kriget thom emile dolo bang government tum cingki fan pini cisik lo ipor lo cisik hala tum long raja kong dolo pusi bang hala government tum da cin lo non EPSLC tum long ke raja kong awde si tum nang cingki kilo laso da kaksi ka prega fana cingki kilo ka cingki ke public mandate mante raja kong kelong tum hansi bang cingki po non jong si assembly long bang pho emile tum jong si tihur nut assembly long lam se paklang do de article 244 lam nang pisirak nang ji nang pipe bulotang ni tum cirijan de ji puale lang tum government of an assembly long la solam paklang hai posonte itu tum chun de ji government ke fere ke lalu mati la solam lo ni podoni mangke Intel la nangli tum lapuson kacesong ajoy ne ke dam tangar ni sitame nangli tum hemkang sam lapuson che thapon nang lo lason nangli tum pherere pin pen non lapuson ilitum niang karbeng long long sitame kacesong padopon thulang man nangli tum mahin ka ni tum non la bangso phak ta chisik che dang bom lo padopon ni tum ke he rara fan ke ahok alam aron alam ke than fan ke litum ke ington telu Nini tum hemprega joine ki EPSLC tunga aprichiru rilu pubangke ini la fong long ta amai long ta meni lam taklang pon lo tapi nami tum media hin benda ni lisi ke pachini kang tunga bangke lapen non ini fanang karjo som thot labang sonang karjo som thot si press meet ke to hot tame nang tum DGP tum manda Arjunang ji Council along paragraph 2 subparagraph 70 posi nonata nani tum claim hai hede lo punan tum ta media karbiang long a media tum arju hai nai la potante karbia rafan isi kemeten ang teknologi la pen karbia khefan isi ya kerap ang tek mang klang ji pusinili ke jongdam itu Intel nangli lapuson hemkang samar lo dobo madhu nangli ning kopine rata phan kopine nangli ning ke matha prile lapuson dopon ma ave nili fan ke tham ta ve ate PSLC asong masi kang tangkring mane aron ka chini hala dak jerolong dawan ta jelor to mana ni tumhan nanga phere asondo ate latum aron chini pame pu bahala jelor to mana ni tumhan nanga phere asondo Superintendent atumta. De non ni to komase ke fere thai ve. Ate radat ni tumalong. Rini tumalong tame lag isi sosial muluk ke dolu. Ni tumta lag isi sosial muluk dolo plote nili pijong si lag isi sosial EPSLC anung ali darsaman nung yong si lag isi sosial muluk nang nangarja abdun plote nili pilo ke fere ke. Nili fere relo. Lasi nili tumke EPSLC leader tumke TG rengi sita labang so party labang so kachisong pensi chipo karbia ke chunchete ke nitum ke arjap chepji mane nangke ther nangke happen mangke nitum ke apichiru irelu pudai mange la nte kijut si nangkar jupon lo la se
non lapuson dilhirong supilong kache songdam lapuson hempreka parman kache songdam la kilika parman na panchot ma rata pan aningka pangsam panchot la nang lihin pen PC jong pon la soputa nili lake BJP polisi lake alam nange BJP polisi punang kokpo nona bangke MP Horen Singh BC amina pini hala dak tharna dodunlu kente komane ke tule komane fan roret modi fan rodamaret komane amukhan ke sabka sath sabka vikas rodamaret lake la fande delhi ke damni gali ini tum kichun che hom posinang piperek pusi tumi pusirak nei hala parliament long jongsi karbia ke fan jongsi taking tur nangji kemese nangji dakong orang silong nai pelotang di hala parliament long seding je nai dakong long nang ning je rat pakai lagi ino MP bangke celon di pusinili lang tuman udam je la ke padu silo nang li phanangkar jui nang li tumla EP Chelsea asong phan long na chepa ok dun phan non kar beng long news a phanangkar ju atum phan ko PC than pon ke claim ke dam aputhak la padu ni than pon ni bangke non ni tum labang so ki claim along pachini bangke karbiang long ke ile tomasar sarjai kathar alang ni inut IS retired karbiang long arat fan arona bangke lang li hok alam arona alam bangke aning arlo rom tekang et amlo lati non ke BJP noi RSS noi bongosina noi karbia ke fan palun elu pusini li thekdam lo nili bangke pachine makela se ratum tanon bangke ning dibelo non bangke karbia ke atum karbia rito jam nantame arona fan bangke kachar liji fan kachani fan non kabor yesot thekdam long lo nili pachine bangke corolo nang li lapuan aporna cipidun thekbot nili tum karbeng long news channel fan lapuson aporna cipidun pot nang li fan suri akardom nang pajerek lo kardom oh ta chal